Ndikhaleke kakhulu kwi-department ebendingene kuyo, ndihamba nentokazi apha emotweni. Buza kuba wenzekani. Hayi ke ndinikwe ke ezikhetshanyana zabo ke zowubhala uba ungenile ngexesha elithile, ungubani kabani. Ndibhale ke ndigqibe. Ndindayinika le chepa apha efestileni bafondini, nazi into zakho yonke into ndisane namaxesha. Ile chepa hayi ke bhuti ke apha ke kubhalwa driver nalo mntu uhamba naye. Ndithi athi ubhebi lo ke ukweli cala hayi xa usosundibhalela apho amagama am ndiqomba hayi noko ndiyawazi. Hayi ke ndibhale phofu ke kudala lo mntu sendinaye. Uzawundiva apho ndizakhona ndibhale sinazo ndiqomba kubani neseneminyaka. Ubani eseneminyaka yona? Yo ndizibona sendiqomba asuka ezikwenzani le lo akazuyenzani. Andiyazi bizawuphinda ibheke kuye. Ndibhale ke sinazo bhofolo. Laa nto ndiyibhale efowunini yam, bhale sinazo bhofolo. Ake ndibhale zonke into neenamba plates zemoto esihamba ngayo yonke into kufikeleleke ngela xesha loba kufuneka isignature yakhe. Athi ke baby sapha ndizisalele isignature yam, awunothi ubhale nesignature ke ena lafu. Andicingela ngathi komba ke ndimnike xa ndimnika hayi afuna salele isignature yakhe agqibe ndiphinde ndinike le murhu. Enkosi mhlakazi, hayi ke sihambe. Athi ke like uzinhloni ndike mna ngantoni ngo. Athi sekuthena ngo ndingubhofo liseneminyaka. Ibethuna le imisayino yantona lesi sifakwa kuyo napha ngoku seyizawude ngoku iveze lento. Ndikomba yena seka zento sizibhale efowunini. Andiyazi kwaseneminyaka. Hayi ndikomba konye icala fuck off. Sisiphethe apho siqumbelele kuloo ndlela ningazi iseneminyaka laqomba hey bayathanda uqumba. Dada uyakunyanda ukuthi sawufika pha endlini ndibuyise kakubi. Ngoba ndiyaziva nami ndinomsindo ongaphakathi kaloku andizuqunjela usuka apho ubheka ngapha ondiqunjela ndizawubuyisa kuye ndawo. Sis bastard.